Ta sjachibal jich taleltik, jich talel te ants winiketike. K'alal ya sta falta ya x-an ta stojol te Kajwaltike. Jich la spas te Adán sok te Eva k'alal ma la sch'uunik te mandar te jalbotik yu'un te Kajwaltike. Bajtik ta ajnel, k'an snak' sbaik ta stojol te Diose. Ja' yu'un te Kajwaltike la yalbe te Adán: ¿Banti ayat, Adán? ¿Banti ayat? Te Adáne k'an snak' sba ta stojol te Kajwaltike. Jich tiempo ini k'alal te jun ants winik te ay bin ma ba lek ya spas, ya xlok' bael ta templo, ma ba ya xtalix. Yo'tanuk x-an bael ta banti ay, banti ma ba x-ilot yu'un te Kajwaltike. Ya skuy te ya xju' ya snak' sba ta sit te Kajwaltike. Pajal sok teme ay jun winik ma sk'an ya yil te k'ajk'ale, ja' yu'un ya smak te site, ma jk'an a kil te k'ajk'ale. Aunque ka mak te asite, te k'ajk'ale siempre te aya. ¿Banti ya x-anat kawal ta sit te Kajwaltike? Mayuk banti ya xju' ya x-anat. Bayel buelta ya ka'iy te yal te ants winike: Hermano, k'opomon Kajwaltike, es que namijon ta stojol te Kajwaltike, xchi. Namijat. Jich hermano, namal ayon ta sit te Kajwaltike. Namijon bael, lok'on ta stojol Kajwaltik, xchi. ¿Banti ya xbootik? ¿Banti ya xlok'at bael? Teme ma ba ja' kuentainbilat yu'un te Diose, yu'un ba ja' ya skuentainat te pukuje. Hermanos, te jayeb ayex te ya'iyel ja' mensaje ini, ma me xawal te namijemat bael ta stojol te Kajwaltike. Ta banti Salmos 139, ta verso 7 yal te salmistae: ¿Banti ya xju' ya xnamijon ta stojol te espíritu awu'une? ¿Banti ya xju' ya xlok'on ta ajnel ta atojol? Xchi te salmistae. ¿Banti ya xju' ya xnamijotik bael? ¿Banti ya xju' ya xboon ta ajnel ta sit te Kajwaltike? Mayuk. Jich la la yal te jun maestro te ma sch'uunej Dios, k'an stsal ta k'op te tut ach'ix te sch'uunej Kajwaltik stukele. La la yalbe: Ach'ix, xchi la. ¿Bin a, maestro? Ya kabat jun manzana teme kawalbon banti ay te Diose, xchi sk'oblal te tut ach'ixe. Te tut ach'ixe la yal: Jo'on ya kabat cheb manzana teme kawalbon banti ma ba ay te Kajwaltike, xchi. Ja' ini ya ya'botik jnoptik banti ma ba ay te Kajwaltike. Te Kajwaltike ay ta banti muk'ul montaña. Te Kajwaltike ay ta banti u. Ay ta ik' te Kajwaltike. Ay ta banti balumilal, ay ta yantik planetas. Spisil smakoj te Kajwaltike, ay ta banti célula awu'un, ay ta apensar, ay ta awo'tan, yak la k'op ta atojol te Kajwaltike, banti ya x-anat kawal. Banti ya xju' ya xlok'on ta anel ta atojol, xchi te salmista. Ja' sbiil ta español a mine, omnipresencia de Dios. Bayuk banti ay te Kajwaltike. Ay ya yalik te snopojibal yu'unike, ay la señor de tila. Ja' te señor de tila, ja' abi te tel la ay a te Kajwaltike ta banti bajwits. Ya xmoat bal tey a porque tey a te señor de tila. Pero mach'a wan a te señor yu'un te tilae, te yajwal te tila. Yu'un bal te ay ta bajwits te xba jle a te Kajwaltike. Teme ja' te Jesús de Nazaret, teme ja' te Kajwaltik te ach'uuneje, ma ba ja' nax ay ta tila. Ma ba ay ta tuksla, ma ba ay ta banti jun bajwits te Kajwaltike, ay ta banti ana, ja' awik'oj ta awo'tan te Kajwaltike, ma xju' ya xnamijat bael ta stojol, spisil smakoj te Kajwaltike, ay ta jbak'etaltik, ay ta ko'tantik, ay ta jpensartik, ay ta ik'. Hasta banti más xujt' te ay a te Kajwaltike. Teme ya xmoon ta ch'ulchan, xchi te Salmos 139:8. Teme ya xmoon bael ta ch'ulchan, tey ayat a. Teme ya xmoat ta ek', tey ayat te Kajwaltike. Ya xbat ta yantik planeta, tey ayat te Kajwaltike. Ya xmoat bael ta u, tey ayat te Kajwaltike. Ya xmoat ta avión, tey ayat te Kajwaltike. Spisil ora sjokinejotik te Kajwaltike. Tey ay ta banti ayate. Te banti yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini, teme ay a te Kajwaltike. Ya sjokinotik te Kajwaltike, hermanos y amigos. Sjokinejotik spisil ora, mayuk bin ora ya spijt'esotik te Kajwaltike, ja' yu'un teme ay bin ma lek la apase, ma me xakuy te ya xju' ya x-anat lok'el ta sit te Kajwaltike. Ma xawijkitay te Kajwaltike. Ja' lek jach awijkitay te bin ma lek la apase, sujtan tal ta stojol te Kajwaltike. Tojol nax te awo'tan ya x-anate, melel manix ba xju' awu'un a te anele, mayuk banti ya x-anat, como te ban ya xbate, tey ay euk a te Kajwaltike. Te salmista ya yal xan: Teme ya jchajpan jwayib ta yawil mach'atik chamenik, tey ayat a. Aunque ya xboon ta banti ye'tal te lume, ta banti mukenal, tey ayat te Kajwaltike. Ja' ini, hermanos, ya me ya'botik smuk'ul ko'tantik. Ja' yu'un ma xiwotik, chikan banti ayotik, porque tey ayat te Kajwaltik banti ya xbeenotik. Jun vuelta bojon ta banti jun tsoblej, la spasotik invitar y bojon. K'alal k'ojon ta staonik bal ta banti entrada yu'un te tsobleje. Ochon bael, yakon ta beel bael. K'alal nopol xk'oonix a, jajch ta k'ayoj te jun mariachi, och ta wen k'ayoj. Yan la ka'iy a. Como ma mero lek jpensar, ma mero lek ko'tan, ja' wan yu'un yan la jka'iy a. Y tal ta ko'tan ta ora nax. La jtejk'an jba. Y la kalbe te Kajwaltik te joke: Ja'at me yakat ta k'ayojtayel. Te jo'one mayuk jtuk te jo'one. K'alal yoral a, jajch te mensaje la kalbeyik te hermanotike: Hermanos, ma me ya kalbeyex wokol yu'un te k'ayojinex k'alal julone. Ma me ya kalbeyex, hermano, wokol awalik yu'un te k'ayoj te k'alal julone, ma me xchi'ukon. Bin yu'un te ma kalbeyex wokol yu'une? Como ma ja'uk la k'ayojtayonik. Ja' me la k'ayojtayik te mach'a jok talel, te jok spisil ora. Ja' te Jesús de Nazaret. Ma me xakuy te ja' la k'ayojtayone. Ja' me la k'ayojtayik te Cristo Jesús te sjokinon talel, te sjokinejon spisil ora, ja' yu'un k'alal julon, ja' me nail talel, ja' me la k'ayojtayik. Ma jna' teme consciente ayat o mero ana'oj ta jamal te Kajwaltik te ay ta banti ayate. Ja' ana'oj bal ta jamal te Cristo Jesús te sjokinejat, la yal: Mayuk bin ora ya jkijitayex, sbajtel k'inal ya jokinex, xchi te Kajwaltike. K'alal ma to xbajt te Kajwaltike, yakix ta bajel te Kajwaltike, la yal ta español: Recuerden, na'ik me, yo estaré con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Na'ik me, jokinejex me spisil ora. Ja' to ta slajibal te balumilale. Ja' yu'un jch'uunej a mine, jna'oj te jiche. Ja' yu'un ya kalbat ta jamal, ja' tiempo ini te banti yakat ta ya'iyel, ja' mensaje ini banti ya xk'ot te señale yakat ta ya'iyele, ja' me sjokinejat tey te Kajwaltike, ja' yu'un ya xu' akejan aba ta stojol, ya xu' kawalbe wokol, ya xu' ak'ayojtay. Ma ja'uk nax ay Kajwaltik ta banti jun tsoblej. Ma ja'uk nax ay Kajwaltik ta banti templo. Ja' yu'un la yal te Pablo ta stojol te griegoetike: Pero na'ik me te Diose ma ba x-ayin ta templo pasbil ta sk'ab ants winiketik, como ja' yu'un spisil te ch'ulchan balumilale. Dios no habita en templo hecho por manos humanas, pues puesto que es el creador del cielo y de la tierra, su gloria llena todo el universo. Te yu'el te Kajwaltike, te yutsilal te Kajwaltike, ochem ta spisil te balumilale, spisil te bin chikane, ja' yu'un te ek'etike, ja' nax yu'un ma ba ek'a atoy asit te ay te Kajwaltik ta banti ayate. Teme ya xmoon ta ch'ulchan te ayat a. Teme ya jchajpan jwayib ta yawil mach'atik chamenik, tey ayat a. Teme ya xjajchon ta wilel ta xik' yu'un te sakubel k'inal, sok ya xnamijon ta sjechelul te mar, tey to me ya stojobteson bael a te ak'abe, sok ya stsakon te awa'el k'abe, xchi te salmista. Aunque ya xboon ta yan nación, te ayat te Kajwaltike. Ta versículo 11. Teme jich ya kal, ya me smukon te yijk'al k'inal, sok ya xk'atp'uj ta ajk'abal te sakal k'inal sjoytayejon, teme xchione, te yijk'al k'inal ma ajk'abaluk ta atojol. Te ajk'abal ja' sakal k'inal, jich te bin ut'il te sk'ajk'alel, como te yijk'al k'inal sok te sakal k'inal pajal ayik ta atojol. Mayuk banti ya xju' ya jnak' jbatik. Ni ja'uk ta yijk'al k'inal. Ni ja'uk ta banti namal. Ja' yu'un ma x-anatix ta stojol te Kajwaltike. Teme chebajem awo'tan kawa'iye, jajchan me. La' me ta stojol te Kajwaltike. Ma xju' ya x-anat ta stojol te Kajwaltike. Tojol te ay awokol ta namal. Tojol te ay awokol ta anak'bel aba. Ma xju' awu'un te ka nak' aba te ya x-anat ta stojol te Kajwaltike. ¿Banti ya xbootik? ¿Banti ya xnamijon bael? ¿Banti ya x-anon bael? Mayuk banti ya xboon. Siempre te ants winike k'alal ya xway sbak'etal ya sna' Dios. Spisil te sfamiliae ya yalik: Que Dios lo tenga en su santa gloria. Que descanse en paz, xchiik me. Ak'a skux yo'tan ta stojol te Kajwaltike, xchi me te sfamiliae. Ayik bit'il ay ta yutsilal Dios te mach'a chamix baele. Pero si ma la sk'an sch'uun Dios. Pero si ma la sk'an ya'iybe te sk'op te Kajwaltike. Yak ta ik'aw te Kajwaltike, yak yalbel te Kajwaltike, ya yalbat: Ma xju' ya x-anat ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Ja' te mensaje ini nopox lajix ko'tantik. Yak yalbel a te Kajwaltike: Ma xju' ya x-anat ta jtojol. Ma x-anat. La' ta jtojol. Y ta schebal te mensajee, ma me atukeluk xawa'iy aba. Aunque mayuk ya yulatayat te ants winiketike. Aunque mayuk mach'a mero ya sna'bat aba ta lek. Aunque atukel makalat ana, teme ay te Kajwaltik sjokinejate, ya xju' akejan aba. Te Kajwaltike ya ya'iybat ak'op. Ya sna'bat aba te Kajwaltike. K'alal te ok'at yan vueltae, ya bal kana' te ok'at yan vueltae, te k'ax awokole. Te sjokinejat a te Kajwaltike, la yilat. Sna'oj spisil te Kajwaltike. Ma xju' ya xnamijotik ta stojol. Como te Kajwaltike bayuk banti ay. Te mach'a ay xchikin, te mach'a jamal xchikin, ak'a me ya'iy te bin yak yalbel te Espíritue. La' me ta stojol te Kajwaltike. Ma x-anatix. Mayuk lugar banti xju' anak' aba ta sit te Kajwaltike. Yan to vuelta.